Kita mau makan telur ikan patin yang kemarin kita beli di pasar Dupa itu ya. Ini sayur tebu telur. Wow, ini telur ikan, ini tebu telur. Wow, telur semua. Bun, pakai lipstiknya merek apa? Saya pakai lipstiknya Maybelline. Saya pakai cuma 1 kali aja 1 hari, nggak luntur. Kita mau makan sop, mau makan soto. Saya nggak ada tap lagi. Cuma sekali sehari aja. Cek di keranjang kuning ya. Saya pakai nomor 230. Jadi nggak luntur. Saya pakai lipstik cuma sekali sehari aja. Tebu telur, bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Satuan 20.000 saja.